We are hearing from Eric Johnson in Skycam 5. He is over at Manchester in Vermont, where there is word of an officer down. Eric. Actually, we have a report that there are 3 officers down. 3 officers who were apparently fired at with an AK-47 rifle near the intersection of Manchester and Vermont. And what you're looking at here are 3 rescue ambulances that have just arrived. We've just learned President Bush has authorized 4,000 federal army troops to be sent here to Los Angeles. Mais où sont restés les soldats qui ont lutté, les familles qui ont espéré qu'un jour cette guerre va cesser? Et je continue à croire que la seule victoire c'est notre gloire, et voir que le combat que nous menons sont qu'une poignée de raisons où nous sommes menés à combattre l'un contre les autres. La politique n'accepte pas les fautes, les décès sont comptés parmi les nôtres. Vous vous croyez fiers, mais ça dépendrait que de moi. Vous serez derrière la barrière, ces barrières où sont enfermés chaque jour nos frères qui ont juste combattu pour défendre notre terre, votre terre si chère, notre terre qui nous apporte la misère. En Afrique je compte les esclaves, je prie pour ceux qui croient en moi, ceux qui savent pourquoi je me bats. Les soupçons de mon combat, j'entends partout, attentats en Amérique, misère en Afrique. Mais la faute c'est celle de la politique en public. Les flics brisent les lois, les chiens qui à nos trousses aboient. Vois qui est vraiment la menace, est-ce les jeunes ou est-ce ceux qui sont à nos traces? On te tape à cause de ta couleur, ta race, on te jette en dehors à cause de l'origine de ta sœur. Une menace par les schmitts, vous parlez de vente de cocaïne ou de shit, mais après qui en profite? I'm ready to put my life right under the siren call. 15 over the speed limit and I'm up in your rear view mirror. Siren call. When you hear the sign of the gap, I put smiles on the families of the bodies of grass. Siren call. One of the good ones you feel without merit. Perform a history of torture, it's what I inherit. Ensuite, vous avez besoin de nous pour travailler, mais quand vous en avez assez, vous votez le diable. Sarkozy, vous cherchez quoi? Une 3e guerre mondiale? Ma pierre tombale ou faire pousser la mort du sable? Mes frères, il est temps de briser vos chaînes, libérer notre haine qui depuis tout ce temps nous enchaîne et nous mène au meurtre et au viol. Mais cela doit cesser, je veux vous montrer comment on peut se libérer. Juste une feuille à faire saigner, le chanter, vous verrez, ça va vous soulager. Alors apprenez à respecter et vous laissez pas faire, car sur terre, si t'es trop sympa, on se foutra de toi. Alors, maintenant, prépare-toi, et avec ce message tu apprendras que moi, un roi, j'en suis pas. Juste un MC qui fait ses progrès par pas, et qui prend soin de soi, et qui garde à jamais la foi. Raised my hand and took the oath. Glanced at the guy next to me and wondered if it meant the same to us both. Cause if it's bendable to him, I won't consider him a comrade. I see too many good cops gone bad. You look at me and see a resume of unwarranted black eyes. A man who makes his living beating down black guys. A roamer of the streets looking for a silly thug. My source of entertainment, a jet black Billy Club. I'm a leader that your kids should follow. Do you think I don't hate what they did to Diallo? As if I didn't find it an astounding thing when I saw the tape for them cops pounding King. Please, I'm as much of a soldier as them dudes that you pray for. Difference is a lot less paid for. The same service, but mine is domestic, so they return to a country the same as they left it. Siren call. When you dial the numbers, I'm ready to put my life right under the thumb. Siren call. 15 over the speed limit, and I'm up in your rear view mirror. Siren call. When you hear the sign of the gavel, I put smiles on the families of the bodies and ground. Siren call. One of the good ones you fear without merit. Before a history of torture is what I inherit. I love people that preach to hate me, but as soon as the cow flesh cooks, they escape to my safety. And I don't get to choose who I lay it on the line for. The ones calling me pig, I might lose a spine for. Overseer, but under a sea of bills. Underpaid till they hit me with a fleet of bills. But I ain't complaining, I'm living my love and passion. While for most of y'all work is just a frivolous action. The reason we're in a prosperous and profound nation, cause we all agree upon this foundation. I would put my own son in the hole for 25 years if I found out another
another's life he stole. That's my principle and point blank, no exception. So I hope it's registering through your reception. My community is just like any other, the good, bad, and ugly. So I too watch my cover. Siren call. When you dial the numbers, I'm ready to put my life right under the thumb. Siren call. 15 over the speed limit, and I'm up in your